Hako pen pini lapen ke mo non aphi tame doverji. Karbi akhei pen kacherap lok kethedung, lamlun punon, tomo hirjir punon, karkli kaphejo anparta me rong rup kekim atum chingbarap Khasi akhei asongja Thomlin Ratane Birsing Ki arong amekar bangso pirthe pen che-o tekanglo. Alangli 1966 mate 1986 aningkan ASDC ingtangkring ahut mass movement klem kachepaduk abangphulo. Movement klembom ahutsi Amri lapen Chinthong along kedo Khasi akhei ahamphang asong United Kharwang Nongtung Dorbar 1966 aningkan Phre achiklo niphai 10 amahang kethek tekanglo. Anparta me alangli non United Khasi People's Organization along bidisar pu klembom ahutsi alangli sangtet ikdetlo. Alangli jakong dotik khei me rong rup kachingthur anparta hamphang asong along jasemet cherap chetodun pame abangphulo. Birsingki Center Development Committee akongchunbang ningkan throksi klemdunlo. Amri Chinthong chethak the ako mate Undivided Amri Chinthong ahut Amri Chinthong Progressive Committee tame Assistant Secretary klemdunlo. Ruling party kevang aling tame mondol level arpu keme longdunbom. Alangli lo kecharli anat ardi kepipik abangphulo. Lasi Birsingki ME School along tame SMC President arpu penang an klemdunlo. Anparta me alangli Birsingki Center along High School avedet ajok Preceding High School pinchongsi penang an aningkan President arpu klemponbomlo. Lasonsi alangli la-anchot ta kalisi Birsingki amondoli along deacon aman longdun. Mondoli arlo kachingthur nangji pura mondoli mate rong akongchunbang ningkan sirkep an aningkan klem chepadukpon abangphulo. Non alangli Khasi akhei pusitame Karbi alam kethek pen anpar lamlir lamcho anta thekpetsi ketok kelang anta cherapdunbom. Non lapuson abangphu ilitum angbong pen avedet ke kadokave atum aphan isi kenahok dokoklo. Alangli rengtik an tame khei kachinghon puvoiphit tame alangli kam keklem along khei alam pathethe lapen dhorom alam pathethe. Pini United Khasi People's Organization amephu Pinsin Yenlang Ratane pen japonsi UKPO kam klem rappet atum ahem humri damsi song alam lapen ke Khasi apoho pen kejutsi manpeng pen chepadi ponlo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.